Maoni ntine chake. Nkhani hii ndiyaifupi koma ikutitengera ku Germany. Ku Germany sitinapiteko. Mukhoza kugwira chakumwa ngati muli nacho. Ticheze. Tsono nkhani yake ndiyokhudza mzibambo uyu dzina lake Lars Mittank. Lars mu chaka cha 2014 anali zaka 28. Amakhala ndi mayi yake Sandra Mittank. Ada anali pa ntchito and anali ndi chibwezi ndi social circle yake, anali ndi gulu la anzake. Ndi mu 2014 Lars anatengana ndi anzake anapita ku holiday ku Bulgaria. Adapita ku holiday anasangalala ndi anzake bwinobwino, kupita ku nyanja chani. Ndi a night before kubwerera kwawo ku Germany atanatengana anapita ngati ku pub ku bala amakaonera mpira. Ndi kunaiso gulu linaso la anthu oti anangopita kukayenda ma tourist ose amaonera mpira. Ndi anthu aja anayambana. Anapezeka kuti Mittank anamenyana ndi munthu wina. Ndi munthu atanamumenya Lars Mittank pa khutu, anamuvulaza khutuli. Anampweteka kwambiri mpaka anapita kukakumana ndi doctor. Ndi doctor anampasa ma antibiotic nkumuza kuti asakwere ndege. Sali fiti kuti akwere ndege. Adikire kaye apole pang'ono. Mu ndege makhala pressure yonena kuti malowa nkhutu. Nkhutu limapweteka nthawi zina kandege kasawa ngono kutera kapena ikamakwera mwamba. Ndi amaopa kuti mwina ikoza kuwononga khutulo kwambiri. Ndi Lars anatsala pamene anzake anabwerera the next day. Ndi atatsala anapeza kuti anayimbira phone mayi yake kunena kuti ndakumana ndi anthu afuna kundipha. Amayi yake kuti abwera anthu afuna kukupha kuti yango ndilondola afuna kundipha. Kenako anakhala tsiku lina anayimbira mayi yake phone kwa uzoti anthu aja kundilondola afuna kundipha. Kenako ananena kuti ndikunyamuka ndikubwerera pompano ndikapeza ndege ina ku airport, ku Varna airport ku Bulgaria. Ndi atafika pa airport paja anakumana ndi doctor wa pa airport, anampanga check khutu nkumuza kuti ali fit akhoza kunyamuka kukwera ndege kumapita. Ndi ali mu airport mucha anamba kunena kuti anthu aja akundilondola afuna kundipha. Koma anthu akayang'ana samaonapo wina aliyense. Kenako Lars Mittank anamba kuthawa. Anataya chikwama chake ndi kuyamba kuthawa. Anachita kuoneka pa CCTV akuthawa kuti anthu akumuthamangiza. Koma panalibe wina aliyense amene amamuthamangiza. Anathawa mpaka nakadumpha gate ndi kuthawa kutuluka ku airport kucha kulowera kuthengo. Lars Mittank sanaoneke bonso from that day 2014 mpaka pano. Akhala kumusakasaka zambirimbiri palibe pamene anapezeka ponso. Olo kuti apeza thupi kaya apeza chani ayi sanapezeke pena paliponse. Ena anapanga ma sketch kuti mwina anapenga ali kwina kwake kunena kuti mukaona anthu oneka chonchi muimbe phone ku polisi. Koma kufikira lero palibe amene amadziwa kuti chinampangikira Lars Mittank ndi chani. Amathawa koma panalibe chomwe chimamuthamangitsa. Imene ndi nkhani yodabwitsa ya Lars Mittank. Zikomo kwambiri.